lo muntu loyo. Yazi umnikelo lo esunikele emabandleni fanele wenze umehluko emphakathini. Akwazi sinikela emabandleni imphakathi kusakhona abantu abalambayo. Khona umuntu ohleli ngaphandle esontweni lakho. Outside ilokuzana ibandla la khona umuntu laphana ohleli ngaphandle, a homeless person, but nina njengebandla niyanikela. Khona umuntu ohlala ngaphandle. Yazi ibandla linogesi, linamanzi. But ukhona lo 75,000 ohlezi usala nge-end of ilontunjana. End of ilokuzana njalo njalo ngeviki khona u75,000 osala ngaphandle mase khokhela ugesi namanzi. Lo 75,000 uyahamba kumfundisi wakho. Yazi abafundisi ngendlela abayigebengu ngalo abafundisi labo. Uma abafundisi ama-members of ibandla aphunyuka benganaki because khamba abantu abanganikeli vele. But mase khamba labantu abanikelayo thola ukuthi khambe nje umuntu onikelayo. Uyabuyiswa lo muntu loyo esontweni mase nika isikhundla. Abafundisi bayigebengu. Abuyiswe leyo muntu lo ebandleni masenikwa isikhundla. Uzuthuka emabandleni mawufika emabandleni akekho ngisho umuntu oyedwa onesikhundla onganayo imoto. Is that not suspicious? Because maningi ama-church members anganazi imoto. Indaba laba baphethe imali, laba baphethe izikhundla bebe neimoto bonke futhi bebe neimoto ezinkulu. Why ngazi ukuthi bona bane-fortune labantu laba abanentunjana? Why bona beneyimali engaka? I'll tell you why. It is because kufanele ba-advertise. They have to be there ukuthi hayi kusho ukuthi uma uyimember leli bandla leli uba nemoto. Uma uyimember leli bandla uba nezibusiso. Khona lento eshumayela lo yamfundisi loyana uzoyikholwa. Kufanele umuntu osesikhundla. It's corrupt. Gebengu lobuyana. I'm not preaching against umnikelo. I'm not preaching against